Kapan sih batuk kronis harus diperiksa? Batuk kronis adalah batuk yang sudah berlangsung lebih dari 2 bulan pada orang dewasa atau 1 bulan pada anak-anak. Biasanya disebabkan oleh kebiasaan merokok dan TBC, atau disebabkan karena asma jika pada anak-anak. Ketika batuk berlangsung berminggu-minggu dan disertai dengan gejala seperti keringat di malam hari, demam, berat badan turun drastis, nyeri pada dada, batuk berdarah, dan sesak nafas, maka kamu wajib memeriksakannya ke dokter. Karena kemungkinan besar batuk tersebut bukan hanya batuk biasa. Durafin, redakan batuk, legakan nafas.